Iz prošlog videa voleo bi ove ljude od pozdraviti i ako vi hoćete idućem videu pozdrav, lajkujte, pretplatite se na kanal i napišite komentar hashtag jesam. S ovim pištoli mene svak boji. Aj joj mali nebil ko najšo, aj joj. Šta je mali, šta ti gledaš, nemoj sad pukne, mogu vam frčit bala. Bio ga po sve, šta ti gledaš? Aj nemoj, ja znam ja da si ti lopo, evo ti ova puška, nemoj sam dirat mene, odi, odi. Onaj mali gore glumi puškom i sad kad ga prepanem, on neki bajla i sad se usred gore. Šta si ti došao ovom? Došao sam da te pojedem! Ej, mene! Aj ljudi, jesu tako, ovo sam mozga. Evo sad, heh.